اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. Yang tausiah kali ini saya suruh cuman diboleh saya nak kongsikan. Saya suruh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tausiah ini penutup dari tausiah malam ini. Saya suruh sama-sama kita hadapkan tausiah ini. Jangan memandang yang mengeluarkan tausiah ini, pandanglah yang saya nak sampaikan daripada cerita tausiah ini, insyaAllah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi saya minta semua fokus sama-sama cuba hadam benda ni betul-betul dalam dalam. Kisah ini saya rasa kalau kita dengar betul-betul, kita hayati betul-betul, dia akan menggentarkan. Dia akan bergogah dalam kita ni yang menyebabkan hati yang mati boleh bangkit balik dan boleh membasahkan pipi yang betul-betul rasa kehadirannya, yang boleh memadamkan muka orang-orang yang dizalimi. Dan mudah-mudahan air mata yang kita keluarkan malam ini boleh memadamkan api neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala kerana kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Duhai Perindu Rasulullah, di manakah rindu umat sekarang? Apakah kita sudah kelupaan pada sosok yang mulia seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita tanya diri kita dalam adakah kita sedang melupakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dalam kitab An-Nawadir karya Al-Imam Al-Qulyubi disebut, suatu malam sedang banyaklah sahabat-sahabat lain sedang beristirahat. Kisah ini berlaku setelahnya wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sang kekasih, seorang pengobat kerinduan, telah wafat meninggalkan sahabat-sahabat, tetapi di dalam hati sahabat Rasulullah tetap hidup. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Malam itu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu ta'ala, dia bermimpi di dalam tidurnya. Kemudian dia menangis dalam mimpi dia. Satu mimpi yang terlalu menyentuh perasaan dia, terlalu membuatkan dirinya tidak dapat melupakan mimpi itu. Sesungguhnya mimpi itu benar-benar berlaku. Maka sehingga tangisan dia begitu kedengaran sehingga sampai ke luar rumah. Kalau dalam rumah ni dah kita berkasidah sampai luar rumah, sampai surau dengar menangis. Begitulah tangisan yang paling mahal daripada Sayyidina Abu Bakar, sehingga didengar oleh sahabat. Kebetulan Sayyidina Umar lalu situ, dia dengar tangisan Sayyidina Abu Bakar. Jadi Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Bila dah dengar macam tu, sahabat pun kata kotak pintu, ditanya, wahai Sayyidina Abu Bakar, apa yang kau membuatkan menangis sehingga kau teriak begini sekali, wahai Sayyidina Abu Bakar? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian Sayyidina Umar pun ditanya lagi, kenapa kau menangis macam ni Sayyidina Abu Bakar? Jadi Sayyidina Abu Bakar pun jawab, wahai Sayyidina Abu Bakar, Umar, boleh tak tolong aku lah macam tu Kau tolong panggil semua sahabat yang ada sekitar sini, kumpulkan mereka, ada sesuatu yang aku ingin kongsikan kepada mereka. Tolong aku, ada sangat penting, sangat hal yang aku nak kabarkan hari ini. Jadi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Umar pun mengumpulkan seluruh sahabat dia. Kemudian Sayyidina Abu Bakar pun menceritakan, sesungguhnya aku bermimpi bahawanya hari kiamat sedang terjadi, dan aku melihat banyak orang
dengan wajah bersinar berada di atas mimbar-mimbar yang diperbuat daripada cahaya yang indah. Aku bertanya kepada malaikat, wahai malaikat, siapa mereka ini? Dia kata, malaikat kata, inilah para nabi-nabi yang terdahulu sedang menantikan satu sosok yang paling mulia. Siapa yang ditunggukan? Yakni Nabi Yuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita tuan-tuan, Nabi kita tuan-tuan. Ya, sedangkan nabi-nabi lain pun teringin sangat nak menjadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dah ada peluang, kita dah ada uang, tapi kita sombong. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi mereka-mereka ini datang sebab syafaatan berada di tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syafaatan uzma, syafaatan paling besar, paling mulia, paling tinggi ketika itu. Lalu di manakah beliau sekarang? Tanya Sayyidina Abu Bakar, tolong bawa aku padanya, aku pelayan dan sahabat kepada Rasulullah. Jadi tak adalah malaikat tak ada kata apa, sebab ini adalah kawan sahabat kepada sang kekasihnya Allah. Maka malaikat pun bawa dan bertemu dengan Rasulullah. Kemudian ketika nak bertemu, apa yang dilihat oleh Sayyidina Abu Bakar? Allahu Akbar, subhanallah, aku melihat Nabi sedang berada di Arash dengan menadah kedua tangannya di hadapannya Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tangan kirinya diarahkan ke nerakanya Allah untuk menutupnya agar tidak terbuka, seraya berkata dan berdoa, Ilahi ummati, ilahi ummati, ilahi ummati. Tuhanku, selamatkanlah umatku. Tuhanku, selamatkanlah umatku. Umat Tuhanku, selamatkanlah umatku. Dan di antara mereka ada ulama, orang-orang soleh, jemaah haji dan umrah, dan orang-orang yang berjihad di jalanmu. Kemudian terdengar suatu suara memanggil, ya Muhammad, engkau menyebut golongan yang taat dan engkau tidak menyebut golongan yang lain. Cuba engkau sebutkanlah orang yang zalim, pemabuk, penzina, pemakan riba dan di antara mereka. Maka Rasulullah pun bersabda, ya Tuhanku, mereka ada juga seperti yang engkau firmankan, tapi ada di antara mereka tidak ada seorang pun yang menyekutukan engkau ya Allah, tidak menyembah selainmu ya Allah, tidak menyebutmu mempunyai putra dan tidak menyimpang dari tauhid kepadamu ya Allah. Maka terimalah syafaatku ya Allah, ya Rasulullah, untuk mereka ya Allah. Kasihanilah tangisanku ini ya Allah, untuk mereka ya Allah. Dan jadikanlah kesedihanku ini untuk kebahagiaan untuk mereka ya Allah. Maka mendengar munajatnya itu, Sayyidina Abu Bakar pun berkata kepada ya Rasulullah. Rasulullah mengeluarkan air matanya yang paling mulia untuk kita, sang pendosa-pendosa ini. Saya berkatanya kepada ya Rasulullah, kasihilah dirimu juga wahai Nabi. Jadi Rasulullah menjawab, ya Abu Bakar, aku bersimpuh di hadapan Tuhanku agar aku diizinkan untuk mensyafaatkan umatku. Jadi aku pun bertanya kepada beliau, ya Rasulullah, adakah seluruh atau sebahagian umatmu
Bila aku bertanya begitu, dalam mimpiku tadi tu aku tiba-tiba terbangun kerana dengan tangisanku yang kuat, engkau telah mengetuk wahai Umar. Aku tidak dapat jawapan daripada Rasulullah. Allah. Jadi aku tidak mengetahui apakah beliau mengizinkan mensyafaatkan seluruh umatnya. Allahu Akbar. Aku tak tahu adakah Rasulullah memberikan syafaat seluruh umat Islam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rasulullah, dengarilah tangisan kami ini ya Rasulullah. Allah. Apa yang berlaku ketika mana Sayyidina Umar bersama dengan Sayyidina Abu Bakar dan bersama teman di antaranya di situ, tiba-tiba dia terdengar satu suara yang bergemar di dalam rumah, dan suara itu mereka ketahui Tuhanku Allah Subhanahu wa ta'ala mengizinkan aku mensyafaatkan seluruh umatku. Rasulullah, terdengar suara Rasulullah ketika itu bergema di dalam rumah Sayyidina Abu Bakar. Dan ketika mendengar suara itu, tenanglah hatinya Khalifah Abu Bakar dan sahabatnya Umar dan juga kepada sahabat yang lain. Maka alhamdulillah syukur. Begitulah sangat cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. Bahkan cinta beliau sangat memikirkan kita, sangat khawatirkan kita, sangat cintakan kita. InsyaAllah ta'ala, tolong jangan berhenti, teruskan sebarkan kebaikan, terus buatkan kebaikan, jangan berhenti. InsyaAllah ta'ala, mudah-mudahan cinta kita, sayang kita nanti disambut. Amin ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli